Hola gente, aquí les traigo un nuevo unboxing para la consola PlayStation 4, que es el juego Marvel vs. Capcom Fighting Collection de los arcades clásicos. Aquí está el lomo, en la portada los héroes más conocidos de la franquicia. Aquí nos informan que tiene un pequeño cómic que viene solo en inglés. Los juegos que contiene: X-Men, Children of the Atom, The Punisher, Marvel Superhéroes, X-Men contra Street Fighter, Marvel contra Capcom 2 y Marvel Superhéroes contra Street Fighter. De 1 a 2 jugadores, en línea, 5 GB mínimo. Blu-ray. Ok, vamos a abrirlo. ¿Qué contiene? Y bueno, nos encontramos en el disco. La portada es la clásica. Esta misma imagen creo que viene en el juego de X-Men contra Street Fighter. Atrás una pequeña advertencia de garantía y el cómic, el número 1. Y sí, viene en inglés. Bonitos diseños. Como ya marca aquí el fin, sí, nada más va a ser de un tomo. Ok. Viene lo que es el cómic, el juego, PlayStation 4, Marvel contra Capcom Fighting Collection Arcade Classics. Un buen diseño en el disco, el cómic de regalo, y es una de las franquicias más esperadas por todos los gamers de arcade. Bueno gente, hasta aquí este unboxing y nos vemos en el siguiente.